Cześć, cześć kochani, Marek Male z tej strony, z bestpan.pl. Obiecałem wam zarąbiste rośliny i zarąbiste rośliny będą. Najpierw chciałem zacząć od jubei. Jubea, no zarąbistej jakości. Ja takich jubei nie widziałem. To znaczy, czasem się zdarzają, ale są mega drogie. A te są w cenie, powiedziałbym, takiej przystępnej. Także zaraz wam pokażę, a tutaj idzie do nas Carlos. Hola! Carlos! Carlos, super gość, naprawdę. Pomaga we wszystkim, chodzi, a zaraz wam pokażę, jak wyglądają te jubele. Zobaczcie, jakie grube pnie. No tato po prostu, jak to mój Pascal mówi, ale świnia. Przecudna roślina. Przepiękna, cudna, wspaniała. Pień 60-70 cm. I obiecuję wam, że będzie za taką wielką roślinę dobra cena. A tam nawet leci samolot. Także zobaczcie, ile ich tu jest. Będę szedł tak, może tyłem, dlatego że słońce jest z tamtej strony i będzie nas porażać. Wspaniałe, bardzo duże, bardzo grube. To jest absolutnie coś, co każdy musi mieć. Minus 12 wytrzymuje, z tego co opowiadają, naprawdę w Madrycie dużo, dużo więcej wytrzymały. To są bardzo silne rośliny. Potężny pień, potrafią mieć tak duży pień, że w dwie osoby nie da się tego objąć, po prostu się nie da. Tak przeżywam to po prostu, bo jestem zachwycony jakością tych roślin. Bardzo, bardzo piękne, liście mega zielone. Carlos opowiada, że będzie tych zielonych liści jeszcze prawdopodobnie więcej. Czekajcie, czy one już są z korzeniami? Coś tu widać, ale nie. One są niedawno kopane z jakiejś plantacji. Spróbuję się dowiedzieć, ile... Aha! I pytałem się, to jest wiek hiszpański i Carlos mnie nie ściemnia. Wszystkie, które tu rosną, wszystkie, które tu są, bez względu na wielkość, jedne mają pnie mniejsze, drugie mają pnie większe, one mają po 20 parę lat, około 25 lat. Tak wygląda 25-letnia jubea, tu rosnąca od początku. Nie ma tak, że tak jak u mnie, też ma tyle lat, a jest dużo, dużo mniejsza, dlatego że po pierwsze była gdzieś tam z Holandii, po drugie u mnie rośnie w Polsce, a nie w Hiszpanii, tak? Słuchajcie, to by było na tyle. Pamiętajcie, że zapalniamy Polskę z bestpan.pl. Trzymajcie się, cześć.